Yog pas tas kho siab dhau na, tsis nco qab nqa xov tooj, rov qab los nrhiav xov tooj. Pas tas ntawm no kho siab, pas tas ces kho siab heev ces tuaj zaum ntawm no thaij duab. Ces pais tsis pom txog puas nram kev no saib no tsis pom xov tooj. Teb chaws no mas kho siab tiag, toj siab tiag tiag, kho siab tiag tiag. Hav xyoob hav ntoo mas kub hnyiab tag zoo yam no xwb. Toj roob hauv pes tej xyoob tej ntoo no tes muab tua tuag tag. Lawv tseem muab hlawv tau kub hnyiab thiab ces lub sij hawm no ces tshuav tej hauv paus ntoo tsa nqug no xwb os, muaj xyoob muaj ntoo tsis muaj ntoo tuag tag li. Rov qab los nrhiav xov tooj pas tas kho siab dhau, tsis nco qab nqa xov tooj, xov tooj tseem nyob ntawm no, yuav luag tsis nco qab. Me ntsis ces tsis nqa xov tooj li ntag. Pas tas tuaj zaum ntawm no kho siab heev ces cia tsis nco qab nqa xov tooj na. Rooj teb no ntawm no, qhov chaw no lawv ua laj zoo na. Lawv ib qho tsev nyuj puag tim ub no thiab. Kho siab kawg. Saib rau sab ncauj ke na. Puag tim no ncauj ke tim no yuav mus rau ib mam. Mus tim no mus ploj puag tom ub no puag tim ub, tim ub tej kev no mas mus tau kho siab kawg. Mus rau puag tim no ces mam li nqis tuaj rau ib mam na.